Mire, hemos creado un boceto de una nevera de medicamentos que no necesita energía. Este boceto de nevera trata de que es una nevera que refrigera gracias a estas pilas de gel, en la cual estas si se congelan las pilas, van a durar mucho a una temperatura y gracias a esto podemos utilizarla para enfriar lo que es la medicina. Por aquí tenemos las partes del boceto, como usted puede ver, en esta parte aquí van las pilas de gel, tenemos tubos de acero inoxidables llenas de gel, viene con su cajón donde se pondrán las pilas de gel, tenemos lo que es el termómetro recargable, en caso de que no tengamos las pilas de gel, o sea, tiene dos opciones para utilizarla en los momentos de los apagones. Es una nevera de medicamentos, como le indiqué, aquí está la parte del frente, sería esta de aquí, donde iría almacenado lo que usted necesita, pues no. Por aquí, mira, aquí está la imagen. Cuénteme usted, ¿qué le parece esta nevera a base de gel? Sí, me parece muy bien. ¿Alguna duda sobre ella? ¿Funcionará tal vez? Claro, sí nos va a funcionar, obviamente poniéndole un buen uso, siguiendo todas sus instrucciones. ¿Me podría explicar qué es hidrogel? Claro, mire, la hidrogel, como lo podemos apreciar aquí, estas de aquí son unas pilas que son envases de plástico o también, mire, de acero inoxidable, pero son llenas de gel, las cuales se congelan y por ende van a mantener frío lo que vamos a almacenar en la nevera, pues no. ¿Tiene alguna crítica sobre este boceto de la nevera? No, no tengo ninguna crítica. ¿Qué mejora usted cree que podemos hacer en ella? No sé, tal vez que sea de un buen tamaño, acompañado de divisiones para lo que son los productos y así no causar alguna confusión. Esas serían mis mejoras. Listo, entonces vamos a poner en práctica sus mejoras y esperando que le haya gustado este boceto. Mire, hemos creado un boceto de una nevera de medicamentos que no va a necesitar lo que es energía eléctrica. Entonces, mire, este boceto de aquí, como usted puede apreciarlo, es una refrigeradora gracias a pilas de gel. Las pilas de gel son unos envases de plásticos o de acero inoxidable que van llenos de gel. Estas si se congelan duran mucho a una temperatura y gracias a esto podemos utilizarlas para enfriar la medicina. Como usted puede apreciar aquí tenemos las partes de este boceto. Tenemos lo que es la parte de delante de la nevera para que así los medicamentos se puedan exhibir. Tenemos también lo que es el termómetro recargable, que es de opcional. Aquí, como usted puede apreciar, van las pilas de gel. Aquí va el cajón donde van las pilas. Mire, y así, esta es la nevera. Cuéntenos usted que le gustó este boceto. Sí, porque me ayudaría mucho en el momento que se va la energía y tendríamos menos pérdida. Ya. ¿Usted tiene alguna crítica constructiva acerca de este boceto? La verdad ninguna, porque me parece una buena opción para el momento que estamos energética y económica. ¿Y alguna duda que usted tenga sobre este boceto? Ninguna, está muy claro el boceto, interesante también. ¿Qué mejoras usted podría realizar para este boceto? La verdad ninguna, ya que me parece muy práctico, con una buena almacenamiento y durante.